Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. Na yacaqu o Laisenia Qarase, na Prime Minister vakacegu ni noda vanua lomani o Viti. Au tokona vakaukauwa na isoqosoqo vakapolitiki na Social Democratic Liberal Party, se SODELPA na kena vakalekaleka. Ena vica na miniti mai oqo, au gadreva meu vakamacala ena dua na ulutaga bibi vei keda na iTaukei, ka vaka kina o keda na lewe ni vanua o Viti. Na ulutaga ena yavutaki tiko ena dua na decree ka vakatokai na Surfing Areas Decree, ka virikotora na matanitu ni Fiji First ka veiqaravi tiko na noda vanua ena gauna oqo. Ena yabaki 2010, a virikotora kina na matanitu e dua na decree ka vakatokai na Surfing Areas Decree. Na cava na ibalebale ni surfing areas? Ena decree oqo e vakamacalataki tiko kina ni surfing areas e okati kina na foreshore, na offshore, na cakau se na reefs taucoko, kei na veivanua volekata. Kevaka eda vakadewataka na ibalebale ni surfing areas oqo, sa kovuta taucoko sara ga na noda iqoliqoli na iTaukei. Na inaki bibi a kaburaka na matanitu me baleta na decree oqo, me vakayarayarataki ira mai na dau saravanua me ra mai vakasisisi ena veiua lelevu ena veicakau ena noda vanua. Kena ivakaraitaki, ena yanuyanu o Tavarua mai na Yatu Malolo, e dua na vanua ni vakasisisi vinaka duadua ena vuravura oqo, ka ra sa taleva tiko mai vakalevu na saravanua ena gauna oqo. E tiko tale ga na veiua lelevu ena veiyasai Viti tale eso, mai Taveuni, mai Matuku, kei na vica tale na cakau ena noda vanua, ka ra sa lakova tiko na dau saravanua dau vakasisisi. Na inaki ni matanitu me vakayarayarataki ira mai me rawa ni mai vakailavotaka na noda vanua ena ilavo era mai vakayagataka ena noda vanua. Ia, e vica na tikina bibi ka dodonu meda kauwai kina vakalevu, vakabibi o keda na iTaukei ni qoliqoli. Na kena imatai, na lawa oqo e solia na dodonu, na free access na kena vosa vavalagi, na dodonu vei ira na tamata kece ga era lako mai valagi se ra lewe ni vanua e Viti, me ra curuma yani na surfing area se na iqoliqoli, me ra laki qito kina ena qito oqo na vakasisisi ena ua lelevu se na veimataqali qito tale eso, water sport. Ena gauna oqo e okati tiko ni water sport o ira na dau saravanua era laki sarava na ika ka ra dau vakani tu ena veibaravi, ka vakabibi oqo mai na Coral Coast ni noda vanua. Vaka tale ga kina ena veivanua tale eso me vakataki Taveuni kei na veicakau tale eso era dau lai sarasara kina na saravanua ena nodra vakani tiko kina na veimataqali ika eso vaka na qio kei na ika lelevu eso, ka ra sarava tale ga na totoka kei na rairai vinaka ni lase ena noda veicakau. Na lawa oqo, me vaka au tukuna oti, se decree oqo, e solia na dodonu, unrestricted access, ki na tamata kece ga me curuma na veivanua oqo me ra laki qito kina ena veimataqali qito oqo. E vica tale na tikina bibi me baleta na lawa oqo se decree oqo. Kena imatai, ena gauna a virikotora kina na decree oqo, e sa tamusuki tale ga kina na ilavo e dau saumi vei ira na itaukei ni qoliqoli mai vei ira na itaukei ni otela ka ra dau vakayagataka na vanua ni qito oqo se vakasisisi oqo, me tamusuka vakadua na ilavo e dau soli vei ira na itaukei ni qoliqoli me ivakavinavinaka se goodwill beka ki vei ira. Oya e kauta tani e dua na iyau mai vei ira na itaukei ni qoliqoli ka sa vakayagataki tiko na nodra iqoliqoli ena veimataqali qito vaka oqo. Ena kena itukutuku mai Tavarua sa vakadeitaki ni sa muduki na ilavo a dau saumi vei ira na itaukei ni qoliqoli. Vaka tale ga kina mai na Coral Coast, na vanua dau saravi kina na ika kei na lase eso, Sa muduki tale ga na ilavo e dau saumi vei ira na itaukei ni qoliqoli. E vaka tale ga kina na veiyasai Viti ka vakayacori tiko kina na mataqali cakacaka vaqo. Dua tale na tikina bibi e virikotori ena decree qo. Oya ni sega ni vakatarai vua e dua na itaukei ni qoliqoli me veilewaitaka na matanitu ena veilewa eso ena kena vakayagataki na iqoliqoli ena kena inaki kau sa vakamacala taumada kina. Dua tale na tikina bibi, oya ni lawa oqo se decree oqo, na Surfing Areas Decree. Kevaka e tiko e dua na lawa e bula tiko ena gauna oqo ka veisaqasaqa vata kei na Surfing Areas Decree, na Surfing Areas Decree ena kaukauwa cake mai na veilawa e veicoqacoqa vata kei na lawa oqo. Dua tale na tikina bibi ena decree oqo, ni vakatabuya me lavaki e dua na ilavo mai vei ira na itaukei ni qoliqoli, na compensation se fees se cava beka na yacana, me ra vakaiyau kina o ira na itaukei ni qoliqoli ena kena vakayagataki na nodra iqoliqoli. Na cava au gadreva meu dusimaka ena decree oqo? Au via dusimaka tiko vei keda na voravora kei na votivoti ni kaukauwa ni decree oqo. E kauta tani taucoko na dodonu ka bau toka vei keda na itaukei ni qoliqoli mai na kena vakayagataki na noda iqoliqoli mai vei ira eso, ka vaka, me vaka e virikotori ena decree. E kauta tani tale ga vei keda dua na ivurevure ni lavo sa vakailavotaki tiko kina na itaukei ni qoliqoli ka sa vakayagataki tiko ena noda vanua ena veiqito se water sport se ra vakasisisi me vaka e virikotori ena decree oqo. Au kerei keda vakabibi na dauveidigitaki me da vakanananu ka vakasama vakatitobu ena mataqali veisau vaqo e kauta mai na decree oqo. E sa veicoqacoqa vakalevu kei na ivakarau ni bula ena dua na ruku ni matanitu vakademokrasi, me solia vei keda na galala kei na dodonu ena veika eda taukena kei na veika eda vakamareqeta. Au vakatura tiko vei keda, kevaka eda nanuma na noda dodonu ka da nanuma na nodra dodonu tale ga o ira era sega ni taukei ni qoliqoli ena kena vakayagataki na iqoliqoli ena kena ivakarau e dodonu me vakayagataki kina, e dodonu me da digitaka na SODELPA. Na SODELPA duadua ga na pati ka na rawa ni kauta lesu mai vei keda na dodonu ena ruku ni lawa oqo ka sa kau tani ena vuku ni decree ka virikotori oqo mai na 2010. Au nuitaka ni sa matata vei kemuni na revurevu ni decree oqo, na Surfing Areas Decree, kei na veika ena yaco ena gauna oqo ka vakauasivi ena veigauna sa bera mai. Ni digitaka na SODELPA. Vinaka vakalevu na vakarorogo, ni sa moce mada.